Et voilà, un train de marchandises qui vient de passer. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, anda ma tellam. Donc, neḥḍer-as yiwen n train de marchandises mi d-iɛedda. C'est un train i d-yettawin aṭas n leḥwayeǧ. Dagi di Daka lliɣ nekkini. Alors, dɣa kan ass-agi, ad wen-d-iniɣ, sincèrement, leḥzen d ameqqran, parce que ça fait 3 jours-agi, yiwen uqbayli yenɣa-t yiwen umerruki. Donc, aqbayli yenɣa-t yiwen umerruki dagi, s rrṣaṣ. Donc, aqbayli yenɣa-t yiwen umerruki s rrṣaṣ, avec complicité de sa mère, diɣ yemma-s tettekki. Donc, d yiwen nniḍen, ẓriɣ d acu-t. Tura ad ken-awiɣ anda akkenni sxedmen 3 ayyam, kra n Leqbayel, déposin-as les gerbes de fleurs. Donc, asmi sliɣ, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, j'étais, c'est normal, déçu déjà. Mi ara ẓreɣ belli iɛerbuben neqqen Leqbayel. Wagi, ay atmaten, d aɛerbub. Voilà, par exemple, ha-t-an tura iɛerbuben, han acu ttaɣen, les Golf. Il n'a même pas marqué de stop. Anda akka tura i d-iruḥ akkagi, même pas un stop ur t-imarki ara. Yeẓdem-d kan akkenni, aɣyul afuḥan. Wagi qqaren-as d aɛerbub. Même pas le stop-ines ur t-irespecti ara. Donc, wani d-ɣeṣbeɣ kan ciṭuḥ, yezmer ahat ad nexdem nekk yid-s lkarita. Voilà, donc, aql-i deg umkan, ara leḥḥuɣ ɣer umkan anda akka i nɣan aqcic-agi de 21 ans, 21 sna di leɛmer-is, atan umcic igzem-iyi-d abrid. Donc, aqcic-agi i nɣan dagi, 21 sna di leɛmer-is. Voilà, je marque mon stop. J'y vais. Voilà. Dagi swaswa, exactement. Ad waliɣ ma zemreɣ. Atan anda akka xeddmen ayennat. Ad waliɣ amek ara ggareɣ kan dagi. Ggareɣ xas kan akka. Donc, ay atmaten, ssmaḥ kan i yelhan, dqiqa kan. Donc, ad ruḥeɣ, ad waliɣ anda akka sxedmen les fleurs i uqcic-agi. Donc, dagi nɣan-t dagi, dagi zedɣeɣ zik, ay atmaten. J'ai habité dagi. Voilà. Donc, atan uqcic-nni, 21 sna di leɛmer-is. Wagi d aqbayli. Nɣan-t. Voilà, donc, sagi, xedmen-as une gerbe de fleurs. Ad twalim. Wagi d ayen ur ilaq ara lɛebd ad t-isemmeḥ, xaṭer lecɣal-agi jamais ilaq ad dumen. Ilaq ara ad yili wannect-agi di tmurt-nneɣ, surtout nekkni akken nella, la communauté maghrébin, ilaq ad nemyeṭṭef afus deg ufus, ilaq ad nili d iɛdawen. Voilà. Ha-t-an Iqbayliyen, anda tewweḍ teswiɛt. 21 ans di leɛmer-is, qu'il se repose en paix, c'est normal. Lameɛna, ur nettsemmiḥ ara i ccɣel am wagi, jamais ad nsemmeḥ, surtout quand il s'agit de nos jeunes. Atan ticemmuɛin, atan yella kullec. Donc, Voilà. Akka ihi, tanemmirt-nwen. Ad nkemmel tikli-nneɣ. Yettuɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ, ɛla kulli ḥal, wayen iḍerrun. Donc, aqcic-agi, akken i wen-d-nniɣ, il a été fusillé, il a été tué par balle. Voilà. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.